Шумбрат, ялгат, те Зинёронь Сантяй, ды минь васняяк онкстасынек эйсэнек ёжонок вана ули истямо онкстамка, конантень несынк, зярс сон мезеяк а невти, ды минь варштасынек, мезе каня ней онксты те онкстамкась. Содазь, минек масторсо Россиясо неть читне яволявтозь оймсемачикс, кувака чикс, секс-мекс ней весе масторонть эйсэ яки истямо берянь орма, конась тандавтни ломатнесэ, конась сынст эйсэ сэви, ансяк минь видьстэ меремс мездеяк а пельдяно. Кода содазь, меельце кулятнень марямсто ней Мордовия Республикасо колмо сэредицят. Сынь весе састь омбо масторонь оймсемасто ды ней домкасто аштить ды ванновить лецямо кудотнесэ. А минь те шкасто варштасынек, мезе онкстась те онкстамкась. Кода несынк, тесэ ялгат 36 ды сисем. 36 ды сисем. Видьстэ меремс, мон неть читнестэ, кода ламо лиятне, каштян кудосо, мездеяк мон а пелян, сал эзинь рамсе, люкша эзинь рамсе, мезеяк лия эзинь рамсе, ды арсян, весе минек масторонок ломатне а максыть соамс берянь ормантень а пряс, а седейс, а оймес. Секскак монь ули мелем содамс, кода эрить эрзятне Россиянь лия ёнкстнэсэ, те а шожда, кода меремс, шкастонть, кода эрить эрзятне омбо масторсо. Сёрмадодо видеонк, ёвтнеде эсь ёжонк ланга, мезе тееви тосо тынк, ды минь карматано содамо тынк ланга седе ламо. Тынк марто ульнесь Зинёронь Сантяй, уледе шумбрат ды ванстодо эсь прянк. Шумбрачи вечкевикс ялгат, мон эрян Саранскойсэ, течи эзёрконь 29 чи. Кие чарькоди 29 марта, Саранскойсэ течинь чис колмо ломанть кить сэредить коронавируссо. Кода минь эрятано? Бути саемс весемезэ ломантнень, течи мон якинь рамсеме лавкав ярсамонь, ламот паряк а чарькодить, паряк а ваныть, арсить юты сынст вакска. Ламот эрить истя жо, кода эрясть теде икеле. Минь содатано, мон истя жо, кода и ламотне пек эзинь кемть Италиясо, Малав тёжа ломанть кулыть эрьва чи Испаниясо, ломанть кулыть пек ламо, и сынь истя жо раксизь минек ладсо. Эзь чарькоде, кодамо кажо, и сехте пек од ломантне эзь чарькоде, недяк а чарькодить. Од ломантне бути кармить сэреден, ламот эйстэдест мезеяк сынст марто а карми улеме. Ансяк сынь Бути сэредьсэнть пелевтезь тетяст-аваст туртов, седе сыретнень кармить сыретне ёмсеме. Мон омбоце чи кодак а лиснетяно семиянок марто, течи мон лиснинь рамсеме, лиснинь оршинь истямо маска марто, видьстэ меремс, сынь косояк а микшневить, весе рамсизь. Кода и кортасть оршнинь истят перчаткат. Вчера шаль содавикс докторось кортась. И кода свал антисептик школа ульцясто совамсто и свал кудосо минек ули. Мон аздан кода тынь ванан мезе теви лия масторсо, лия ламо таркасо. Мон эсь прянть ванстан и секскак тыненкак арсян кеме-кеме шумбрачи. Ванстодо эсь прянк, уледе шумбра, кемтянок те весе курок юты.